Las artes y aparejos de pesca constituyen los elementos manuales o mecanizados destinados a la extracción de peces, crustáceos y moluscos. En el Pacífico colombiano, chinchorros, toldillos y catangas son algunos elementos autóctonos usados en la pesca artesanal. Otros, como botes, remos y redes, comunes en otras latitudes y esenciales en la práctica, se elaboran, reparan y denominan de modo muy particular. Uno va al monte y saca el tronco de madera. Yo utilizo el shaquiro, el popa, el chanul, el pacó, tangael, iguanero, amarillo, el laurel. La madera tenemos que cortarla en tiempo de la menguante. El botillo lleva 2 puntas. Las partes del botillo es la proa y la pilota. El que la maneja va en la pilota y el otro va en la proa. Uno tumba el palo. Después ya está tumbado, ya comienza y lo traza, lo destapa y ahora sí comienza a moldear, comienza a huecar. Cuando ya lo ahuecó y ahora sí lo espaldea y ahora sí ya comienza a limpiarlo por dentro para poderlo sacar. El potrillo, cuando los pescadores tienen alguna lancha grande de motor, pues, y no pueden entrar a una parte que es estrecha, entonces utilizan el potrillo para poder entrar. Uno va y corta el tronco de madera y lo raja y ahora sí amolda el canalete. Poco a poco lo voy puliendo. Yo utilizo el guayacán amarillo, el cedro y así otras maderas. Cuando ya está elaborado el canalete, ahí sí usted le puede echar a CPM para que la polilla no lo moleste. Esta es la parte de la pala y este es el cabo donde uno manga para poder remar. Esta es la oreja. Y ya. La atarraya se arma el copo. Después que se arma el copo, ahora sí empieza a hacer las mallas. Cada 3 mallas va aumentando una malla, que es el hijo. Ella va anchando. Cuando ya se terminó de tejer, cada 3 mallas va un plomo. Y así se hace la atarraya. Papá me enseñó. Él era pescador, me enseñó. Un hilo de 2 hilos. De 2 hilos uso yo para tejer. Lleva 2 tubos de nylon. En hora de trabajo, pues dándole día y noche, me he hecho 2 meses así.
Sí, la atarraya se usa en el mar, en el río, donde usted quiera, sea por unos esteros, para coger sábalo. El pescado que usted quiera coger, pero es importante la atarraya. Tengo 30 años, aprendí de los 12. De los 12 años ya tejía, porque de esto hemos vivido nosotros, ¿no? Los viejos le enseñan a unos jóvenes, para en caso que ellos se vayan a pescar, entonces uno se queda arreglando la malla. Yo vi a los viejos tejiendo la malla y pues yo me iba a ayudarle. El nylon es la materia prima de este arte. Esta malla sí tiene unos cuantos trucos, porque en primer lugar, si se empalma y se jala, igual el trasmayo va a bañar mal, va a andar cruzado, donde el pescado no va a pegar. El camarón si pega se suelta, tiene que quedar al mismo nivel que el plomo, la de la boya con la de los plomos. Las partes del trasmayo son plomo, que es la parte que va arrastrando. El lado de arriba es el lado de las boyas, que es el que ayuda a flotar el trasmayo. Y la red puede ser grande o pequeña. Digamos, hay 2 3/4, 2 1/2, 3 1/2, 4 pulgadas. Digamos, si voy a andar con un 3 pulgadas, 4 pulgadas, obvio que no voy a coger camarón, pero voy a coger pescados grandes. Igual, si ando con unos pequeños, voy a coger camarón, digamos 2 1/2 y 2 3/4, que es el bueno para el camarón, el langostino. Y ya 4 pulgadas ya es para pescado grande, 5 pulgadas. Nosotros aquí vivimos de la pesca. Obvio que sin el trasmayo igual no vamos a pescar, porque con esto se coge lo que es el pescado, el camarón, la jaiba, la langosta, pescados pequeños y pescados grandes. Porque igual uno puede tener, digamos, el pancoger, pero son cosas como de la selva, como el plátano, la yuca, igual se va a necesitar la presa. Igual con el trasmayo vamos a coger lo que es el pescado, el camarón, igual para comer y para vender. Por eso es demasiado importante esto, porque de esto vivimos nosotros.